Okay guys, mauna iguan likod nga portion sa Eco Rest House. Ato ning hinduan guys kay din held our Christmas party sa Barangay San Salvador, Matalom City. Para ma-prepare guys at least komportable ang mga bata guys ba. Ang Eco Foundation mo kuan og Christmas party dire sa Eco Rest House sa Matalom City, Philippines. Okay, panghinloan guys.